¿Qué haré? El Grinch feliz reía. Gorro y saco de Santa cosía. El Grinch disfrutaba. Gozaba y reía sin cesar. Con esta ropa y este gorro seré igual a San Nicolás. ¡Oh, oh! ¡Qué vileza, señor Grinch! ¡Usted es cruel! ¡Es tan tierno como un cactus! ¡Y sus venas comen hiel! ¡Señor Grinch! ¡Es una banana podrida de la cual come su piel! ¡Debe aceptarlo! ¡Es un monstruo! ¡Señor Grinch, es verdad! ¡Usted es despiadado! ¡Por sesos tiene arañas y alma no le han dado! ¡Wow, wow, señor Grinch! ¡No me le acerco porque en verdad le tengo pavor! ¡Te dije la de 3/4, no de 5/8! ¡Procura concentrarte! Bolsa de aire está muy abajo. Pero para eso existen las pruebas. Es malvado. Señor Grinch, con termitas sonrisas da. Tiene toda la ternura que en el cocodrilo hay. Señor Grinch, si me dan a escoger, prefiero mejor con el cocodrilo está. El viejo panzón está por terminar en cualquier momento. Ese sí que es un recluso. Solo sale una vez al año y jamás lo critican por eso. Tal vez vive así para evadir impuestos. Hoy me olvidé de los frenos. ¿Eso detuvo al malvado Grinch? No, la solución le acaba de llegar. De no encontrar un reno, alguno improvisaría en su lugar. ¡Max! Llamó a su fiel Max y sin pedirle opinión, en su cabeza puso la cornamenta con un listón. Muy bien. Te explicaré tu motivación. Te llamas Rodolfo, un adefesio de nariz roja y nadie te quiere. Un día, Santa se fija en ti y salvas la Navidad. Olvida esa parte. Improvisaremos, solo debes mantenerte relajado. Odias la Navidad y te la robarás. Salvar la Navidad es un pésimo final. Demasiado comercial. ¡Acción! ¡Brillante! ¡Rechazas tu propia nariz porque representa la banalidad del mercantilismo! ¿Por qué no se me había ocurrido? Corte, impriman, editen y exhibanla. Hey.
¡Qué bien se siente! ¡Aquí vamos, sabueso!